Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde 28 yaşındaki orman işçisi yol kenarındaki aracında ölü olarak bulundu. Edinilen bilgiye göre olay ilçenin Çaycuma Perşembe Karayolu üzerinde meydana geldi. Kilimli Orman İşletme Müdürlüğü'nde orman işçisi olarak çalıştığı öğrenilen ve Koramanlar Köyü'nde ikamet eden 28 yaşındaki HH kendisine ait 06 BL 0360 plakalı otomobilde silahıyla kendini vurdu. Çevredeki vatandaşların olayı fark etmesinin ardından olay yerine 112 acil sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin incelemesinde HH'nin olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Daha sonra olay yerine gelen Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından HH'nin cansız bedeni Çaycuma Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma olayla ilgili soruşturma başlattı.